Сергеи Дгәыжә-иԥа Бганба занааҭла дзиндырҩын, далгеит Саратовтәи аинститут, аус иухьан Аҟәатәи апрокуратураҿы усҭҵааҩыс, аамҭақәак рзы дыҟан Аԥснытәи АССР апрокуратура аусҭҵааҩ еиҳабыс, Аԥснытәи АССР апрокурор ихаҭыԥуаҩс, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан ҳтәыла апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩс аус иуан, анаҩс ицхырааҩыс. 13 шықәса аус аниуа инаркны, нас, аследовательцәа еиҳабыс Аԥсны дрырҭеит. Иара даныҟаз ауп саргьы 68 шықәса саналга, санааи, инаркны аусура салагеит, сара Очамчыраҟа сдәықәырҵеит, иара ара даанхеит. Иааӡара бзиоуп. Аурыс ишиҳәо еиԥш, квалифицированный, опытный следователь, ҳазегь ҳаизганы, хымз рыла зны Аԥсны иҟоу ақырҭцәагьы ҳалан, аурысқәагьы ҳаман, зҳәаз еиԥш, рызегь аерманцәа инаркны иҟақәаз дҳалабжьон аԥсуаа. Сергеи Бганба акыр шықәса дыздыруаз, аус ицзухьаз иазгәарҭоит иара закәанла, насгьы ҭакԥхықәра ҳаракыла инапы злакыз аусқәа шынаигӡоз. Аследствие ныҟаиҵо, доурысума, дшәамахьума, дерманума, даԥсуа, иара изаҳа еилых дыҟаӡамызт рызегь. Убри азы ҳакәын Аԥсны иқәынхоз зегьы жәлар пату иқәҵаны, рыцәгьара далагылан, рыбзиара далагылан, абас иҟоуп. Гагроума, Гәдоуҭоума, абарҭ аизарақәа аныҟалак, Қарҭынтә иаарышьҭуан абригадақәа аследовательцәа, аизарақәа ҟазҵоз ауаа бзиақәа аарылхны иганы иҭаркуан. Актәи ихаҭыԥуаҩ апрокурор Гәдоуҭа даан, хәҩык ҭеикит. Борис Викторович Адлеиба Сергеи Дагәыжә-иԥа диԥхьаны дааигеит. Уара, аследствиегьы следствиоуп, аха азакәан закәануп, аха ҳаҷкәынцәа арҭ излазбо ала ирыхәҭамкәа иганы иҭаркуеит, иақәуҵои хәшьара ҳәа иеиҳәеит. Аҷкәынцәа хәҩык нкыланы ирыман, ақьаадқәа сшәырбароуп, иҳәан, Қарҭынтә иааз аследовательцәа иаарымхны данахәаԥш, иҭашкыз рыхәҩыкгьы агьырхараӡам, изланышкыло шымаӡам, иаужьтәуп ҳәа реиҳәеит. Сергеи Бганба 50 шықәса инарзынаԥшуа Аԥсны апрокуратура аорганқәа рҿы аус иухьан, Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз азиндырҩы ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Драԥхеит аҭаҳцәа Аԥсны, аиҩызцәа, аҵеи бзиа, зыԥсадгьыл бзиа избоз апатриот ду, аиурист ду. Иаҳирҵаз алоуп, ихшыҩ алоуп, акыр ҳалҵзаргьы, ҳауаажәлар ҳрыдгыланы ҳрацәажәо ҳҟазҵаз иара иоуп. Сергеи Дагәызович дахьнеиуазаалак аламыс змаз, ауаҩра злаз, аԥсҭазаараҿы акрызбахьаз, изаҳахьаз, иахьа иҩызак акы дакәшар, ихатә усушәа иҟаҵаны, азакәан ишлаҳәалоу икылцаны. Ауаҩы убас ажәаны иҿоуп, санԥсра схыԥааит ҳәа, ҳанԥсра ҳхыԥааит, шаҟаҩы дрыцхрааны, дызмилаҭзаалак шымшыбакәыз, оҳ, Сергеи Дагәызович иоуп акәымзар, ҳарҭ агьҳхараӡамкәа ҳтәазаауан атиурмақәа рҿы ҳәа абас зҳәо ыҟоуп. Сергеи Дгәыжә-иԥа Бганба диит Гагра араион Бзыԥ ақыҭа. Иара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьауӷатә ус акафедраҿы. Азиндырраҿы илагалақәа рзы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.